Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 22 tarík Februari 2025, cónibaror hóbor, ARC News. Hóboror surki. ARU DGr sófor Saudi Arobot. Mog bagiye thiañ usúl gorí gorí din din Bangladecót foóñsar Rohingyare. Bangladeci mas mariyaré goijjé gereftar Mog bagiye. Arkanor Poto cóorot militeri kaunsilor hámla, decittar moot. Hóboror tofsil. Arkan Rohingya Union, ARUr DG Janab Mastor Rezauddin sáb Saudi Arabiyar zobinor uore sófor óiyoré Mokka Héran Córifor máze nizor koumolla becá-becí dua goijjé dé, yían uddúa umra gorí aiccé dé, íbar máze nizor koumolla becá-becí dua ókkol goríyoré aiccé dé, yíanor fúañti aná lamba thaim foijjonto nizor koum ókkol ocántit asé dé, yíanolla Allah Subhánahu wa Taalattún becá-becí dua ókkol Janab Mastor Rezauddin sáfe goríyoré aiccé dé, yían uddúa dui lombóror máze OICr zimmadar ókkol Saudi Arabiyar zobinor uore Riyad cóorot asé dé, ítarar loiyóre yó mocra ókkol goijjé dé, íbar máze nizor koum ókkol becá-becí dukkót ocántit asé dé, yíanoré yó Janab Mastor Rezauddin sáf ARUr DGr torfóttun OICr hañsé becá-becí perecanir sáte elan ókkoló goríyoré aiccé dé, yían uddúa tin lombóror máze Saudi Arabiyar zobinor uore asé dé Rabada Alamin Islami hoóde dhái, ítarar loiyóre yó Janab Mastor Rezauddin sáfe boiçókot mocra gorí aiccé dé, íbar máze yó nizor koumor ocánti dukkór hotá ókkol dhaáiyoré buzáiyoré aiccé dé, yíanor fúañti aná sair lombóror máze Turkir embasidar Saudi Arabiyar Riyad cóorot asé dé, yágguar loiyóre yó boiçókot mocra gorí aiccé dé, íbar máze yó nizor koum ókkol perecanit musibotot asé dé, yían uddúa Bangladecór kemot asé dé Rohingyar fúañti hár thaimor máze Turkiré táki zaibolla bóliyoré yó Janab Mastor Rezauddin sáfor torfóttun Turkir embasidaroré elan gorí aiccé dé, yíanor fúañti aná fañs lombóror máze Saudi Arabiyar Riyadot asé dé Malaysiar embasidar loiyóre yó Janab Mastor Rezauddin sáfe Rohingya koumolla bóli boiçókot mocra gorí aiccé dé, yían uddúa Malaysiar máze becá-becí Rohingya ókkol táki za dé, yíanolla bóliyoré Rohingya ókkoloré has hamor babote azazi di zaibolla bóli Malaysiar embasidaror hañsé Janab Mastor Rezauddin sáfor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Só lombóror máze Ziddar máze asé dé Rohingyar zimmadar ókkol loiyóre yó mocra ókkol gorí aiccé dé, yíanoré yó Saudi Arabiyar zobinor bútottun ARC Rohingya midiyar máze report diyoré aiccé. Nizor koumolla bóli sóiyi torof loiyóre lamba thaim foijjonto ham gorí zadde ARUr DG Janab Mastor Rezauddin sáfe nizor koumor bálaiyígan saá dé, yíanoré yó Janab Rezauddin sáfor torfóttunó elan goríyoré aiccé dé yó asé. Lamba thaim foijjonto Rohingya koum ókkol perecanit musibotot asé dé, yíanolla bóli hár thaimor máze nizor koumolla bóliyoré perecani lage dé, yíanoré yó Janab Mastor Rezauddin sáfor torfóttunó elan ókkol gorí aiccé dé, yían uddúa Zidda uddúa Mokkat asé dé Rohingyar zimmadar ókkol loiyóre sóiyi torof loiyóre Janab Mastor Rezauddin sáfe mocra gorí aiccé dé, íbar máze nizor koumolla bóliyoré fottí uggúa Rohingyare báfi zaibolla bóliyoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Bangladecór kemor máze becá-becí Rohingya ókkol táki aiyé dé ítara perecanit asé dé, yíanor fúañti aná Arkan raijjot baki asé dé Rohingyar uore yó din din ocánti zulum ókkol gorí aiyé dé, yíanor babote yó perecani zahér goríyoré dec duniyar muúntun ARUr DG Janab Mastor Rezauddin sáfor torfóttun elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Rohingya musolman ókkoloré Bangladecór hókumotor torfóttun sára di laikké dé, yíanolla yó Bangladecór hókumotoré yó becá-becí cúkuriyaré adai goríyoré aiccé dé yó asé. Janab Mastor Rezauddin sáfe nizor koumolla sóiyi torof loi ham gorí zaibo de yiánoré yó koumor hañsé wada diyóre aiccé. Yián óiye de ARU report. Arkan raijjo Butidong cóoror Rohingya ókkolóre din din Mog bagi ókkolé thiañ fuicá loi loiyóre Malaysia dó Thailand durai dedde, yíanot dó Bangladecór máze yó becá bicí Rohingya ókkolóre Mog bagiye durai dedde, yíanoré kemottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Uggúa Rohingyare Arkanottún Bangladecót foóñsai don 15 lak thiañ dóre Mog bagiye thiañ lodde, yíanoré yó perecanir sáte Rohingyaye elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañti yíana kissú Rohingyar dalal ókkoló Mog bagi loiyóre miliyóre mottará Rohingya ókkolóttún becá thiañ ókkol loiyóre Bangladec foóñsai dedde, yíanoré yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Mondu elahar Rohingya ódde óile 5 lak lóti 6 lak foijjonto Bormar thiañ loiyóre Bangladecót foóñsai dedde, yíanot dó Butidong elahar Rohingya ódde óile 15 lak thiañ foijjonto thiañ ókkol lodde, yíanoré yó perecanir sáte elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Arkan raijjot baki asé dé Rohingya ókkolóre din din Bangladecót foóñsai diyóre Arkanottún Rohingya ókkolóre fúrai félaibar niyote kucíc goríyoré Mog bagiye háliga hókumot goríyoré Mog bagir dec banaibólla kucíc gorí aiyér dé yían buzá zar hoiyóre yó kemor Rohingyar horkoti goiye perecanir sáte elan ókkoló goríyoré aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Arkan State Camp Report. Bangladecí manúic hodún doriyat lami masadde hálotor máze Arkan raijjor bútottún aiyóre Mog bagi ókkolé 19 zon foijjonto Bangladecí mas mariyaré dóri ligiyói dé, yíanoré Bangladecí hóbor máze lekíyoré aiccé. Februarir 20 taríkor hálotor máze Mog bagi ókkolé becá bicí Bangladecí hodúnoré dóri félaiyé dé, yíanolla bóliyóre Bangladecí foribar ókkol becá bicí perecanit asé dé, yíanoré yó Bangladecór midiya ókkolór torfóttún zahír gorí aiyér dé. Yíanor fúañti yíana din din Bangladecí manúic ókkolóre Mog bagiye dóri lizaiyóre ocánti diyaiyér dé, yíanolla bóli Bangladecí manúic ókkol becá bicí perecanit asé dé, yíanoré yó elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañti yíana nizor decór doriyar máze zaiyóre nizor decór manúic ókkolé zudi sóiyi torof loi zudi mas mari nofaredde óile goriba manúic ókkol keén gorí solibóu hoiyóre yó Bangladecí manúic ókkolé perecani ókkol gorí aiyér dé yó asé. Mog bagi ókkol ehónor thaimor máze Bangladecót dó Bormar címar hañsa ókkolót becá bicí fara dé, yíanolla bóliyóre dó attará becá soóñi ókkol táke dé, yíanolla bóli ehónor thaimor máze din din Bangladecí manúic ókkolóre dó dóri lizai gereftari gorédde, yían ekkán Bangladecólla ekkán becá perecanir hóbor hoiyóre yó Bangladecór BGBr torfóttunó elan ókkoló goríyoré aiyér dé yó asé. Zoldittú zoldi ítararé eri di félaibólla bóliyóre Bangladecí manúic ókkolór torfóttun Mog bagir hañsé elan ókkoló goríyoré aiyér dé yó asé. Yían óiye dé Bangladec report. Arkanor Poto cóoror máze Februarir 20 taríkor hálotot uggúa baijjé dé thaimor máze militari kaunsilor torfóttun jet pilin loiyóre bum ókkol maijjé dé, éçe 50cúa foijjonto bum ókkol Poto cóorot maijjé dé, yíanoré decítta ókkolé elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañti yíana sair zon foijjonto decíttar moot óiye dé dó, 17 zonor uore decítta ókkol gáil óiye dé, yíanoré yó Arkan raijjor bútottún perecanir sáte elan gorí aiccé dé. Yíanor fúañti yíana moot óiye dé éçe becá gura fuain ókkol dé, yíanoré yó Poto cóoror decítta ókkolé perecani zahír goríyoré aiyér dé yó asé. Arkan raijjoré Mog bagir torfóttun kobza gorí lodde, yíanolla bóliyóre din din militarir torfóttunó jet faitar ókkol loiyóre hámla ókkol gorí aiyér dé, ibár máze becá bicí Borma Arkanor decítta ókkolór moot ói zargói dé, yíanoré yó decítta ókkolé báfa sinta ókkoló goríyoré aiyér dé yó asé. Yían óiye dé AEN report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.